teibo naio. महाराजा की जय। महाराजा की जय। महाराजा की जय। Maharaja long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! BJP dol yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Hambai norok press media rokno. Chwng tini obo wngkha ble chini Ambassa State Assembly ni under Bidhan Sabha ni ontorgoto ADC o hwnkhe bo nini Khulai Champa Hawar tei Demsara Constituency part o Boloram ADC village. Chwng tini o jaga o chini block president, chini advisory committee ni president, chini da upadi tei kwbangma oro chini netritwo rok phaikha. Chwng tini oro saimankha chini takhuk Phalgun Mohan Tripura, BJP ni booth secretary. Bini uansukmani bisingtwi ebong oro jara samung khlainai chini okra uncle Menen Marak, upadi Rangkhol ebong chini block president totha bo zonal chairman chini Premlal Molsom borokni tottabodhane borokni samungni bisingtwi o jagao borok je Maharajni message no pirmani bisingtwi tini chini takhuk okra Phalgun Mohan Tripura BJP ni booth secretary tongmani bini netritwe chwng tini oro mankha total 16 poribar, 16 family ni 43 voter Bubagrani thansani yapri romkha, tai chwng jotono borokno Bubagrani kok sawino chwng borokno lamsogwi nahakha. Agami dino omo hai khlaino chwng Tiprasa thansa ni dige thansa tongmani chwng taibo strong chwng thansa wngnai kha khlaio, tai chwng kuplai wngnai. Hambai. BJP ni booth secretary wngwi tongmani. Hwnkhe oboni bagwi ang Maharaj no hamjagwi ang Tipra Mothago joining khaikha. Ani logi o 16 poribar hwnkhe 43 voter tubui phaikha. Nini mung khe? Ani mung khe Phalgun Mohan Tripura. Bo jaga? Ang Kumadon Para, Boloram Bisi.